Garo Autonomous District Council-ni pilak employees-rangko ia somoio apsan nangani gimin, an·tangtangni rights-ni gimin chadengna aro an·tangtangko on·kangnani na·simang sakanti ia Tura Government College field-o jal·gija ringgija na·simang duk chakenga. Iani gimin chinga mamung dakchakaniko man·jangchim ong·oba na·simangko mikkang mingming pan·ani chinga re·baa. Re·baengon na·simang chingna bang·gija agana cholko on·enga, uni gimin na·simangko mitela. An·chingni Garo Autonomous District Council-ko 1952 bilsioni man·aonin an·ching name chalaichim. Indiba jensalo an·ching Meghalaya State-ko man·jok, Hill State-ko man·jok, 1970 ja·manon A·chik a·songni nokmarangni an·chingni niam sundriko ripinggipa Garo Autonomous District Council-ni problem-rang ka·sin, ka·sin, ka·sin ong·kate an·chingni bang·a rights-kon state sorkari ra·angjok aro ra·angani ja·mano da·o an·ching ja 34, 35 ia dakgipa dormarangko man·gija an·ching roenga. Haida ian history-o darangni Autonomous District Council-koba chinga nikatjaenga. An·chingni District Council-kosan, Garo Autonomous District Council-kosan nikaenga. Skangode knachim, Jowaichi baitaba jarangkosan ong·aia knaia. Khasi Hills-oba jasa jagnikosan batbekba knaijok, indiba an·ching A·chikrangni jekon niam sundriko donram biapo District Council-o ja 34 mancha ong·aha. Iani gimin manderang jemangan chanchiatengachim, na·simangni gisikrangko nikatengachim, na·simangni kam ka·anirangko nikatengachim, gisik ka·tongode aiao inmape duk man·engen. Aro anga knaenga, bang·a manderangan District Council-ni gimin bi·chakanirangko, bang·a manderangan District Council-ni gimin concern ong·anirangko, bang·a manderangan an·chingni nokma a·kingrangni gimin, an·chingni Sixth Schedule bon·naba donga iani gimin simsakjaode ine concern ong·aniko bang·e nikatenga. Indiba gisik chisan uamang nikatenga, indiba da·o trake, na·song trake, mikkang chakchak sorkarini mikkango an·tangtangni namgnina parak ong·tokjaenga. Jeba ong·bo, an·chingni state sorkario indakgipa a·selrangko an·ching da·o chagrongenga. Anganikon an·tangkoba nikjimangata, an·chingni Meghalaya State-o state reservation-ni gimin A·chikrangna bilsi 50-o, A·chik chadamberangna, A·chik bi·sarangna kam on·jani gimin, A·chikni dilanio, Dakopgre, Okumu sal 14-na chako nikjimangatengachim. Aiao inmapile state sorkari an·ching A·chikrangkode state sorkarioba discriminate ka·jok, deprive ka·aniko an·chingko dakenjok. Da·alo apsan dake District Council-koba indake ong·atenga. Aro niatgenchim ong·ode, Khasi Hills-ni donggipa A·chikrangko, nokmarangkoba ra·galtokaha. Assamchini border-rangoba A·chikrang sindiataniko man·enga. Apsan dake Bangladesh-o A·chikrangba sindiataniko man·enga. Jeba A·chikrang dongbo, da·alo neng·sikme, duk ong·e, janggi tanganiko an·ching da·alo A·chik a·songni gimin, A·chik manderangni gimin, A·chikni dakbewal rikbewalrangni gimin an·ching sikme, saknai donganiko an·ching da·alo nikatenga. Ka·sara angni ma·gipa pagiparang, an·chingni state-ko dilgiparang, an·chingna dingtangmancha chanchina nangao ga·akgen. Ong·ja ong·ode, changsao nang·ni dedrang, angni dedrang, su·drangrang, changsao indakgipa bewalko apsanko ja·rikgenchim ong·ode, an·chingde brang chong·motgen. Saoba iani gimin, dilgiparangoni maikoba initiate ka·ba jagenchim ong·ode, uaba dongjawa. Uni gimin ia an·chingni A·chik dedrangni gimin mikkangchi chanchie na·simang jeko da·alo agitation ka·enga. Na·simangni dedrangangan knalode, badiaba skulni teacher ong·gen. Na·simangni da·aloni asonggipa gimikni bi·sarangan knalode, badiaba officer ong·gen, badiaba MDC-rang ong·gen, MLA-rang ong·gen, MP-rang ong·gen, aro dal·dalgipa pamongrang padarang gimikan na·simangni bi·sarang ong·gen. Ia dedrangangan da·alo an·chingko cha·sotenggenchim ong·ode, system je an·chingko, an·chingni dedrangko dal·na man·jagenchim ong·ode, bano A·chikrangna dal·anggen, bano A·chikrangna silroro namroanggen? Uni gimin an·chingni duk chakani indin chakramaijawa. Na·simangni jeko dabienga, na·simang jeko man·na nangenga, chingade na·simangna indake ku·monganiko on·patna ska, na·simang dakaibo, chinga chingni bil ama gita, Garoland State Movement Committee-ni gitade, chinga chakpaaniko on·enga, da·aloba anga nikatenga, A·chik dolsa, an·chingni CEM-rangko grongaha, aro CEM-ko gronge finance EM-de dongjana, finance EM-koba grongbo ine agata. Da·alo A·chikni dilgiparangba concern ong·en, iani gimin da·alo ia dormaharangko on·china ine demand ka·aha. Chinga chingni mija 21 tariko chingni memorandum on·gipao, chinga bandegisin aganaia. Ia ja 34 dormaha man·gijagipaniko ta·raken on·na nanga ineba aganaia. Je salo na·simangna re·bajok, uno na·simangna sakna skaa. Bisongde aganachim, chinga Fourth Pay Commission-ko re·angachim, indiba ia employees-rang ra·chakjaenga. Bisongara Fifth Pay Commission-kosa am·enga ine agana. Na·songniko bai knaoba, chingade Fourth Pay-naba nita ru·utaia. Ba almost bilsi 4-rangna kingking chinga gital EC-rang re·baani ja·mano chinga uamangna cholko on·aha. Indiba da·alo kingking chisokatani giminsa, chinga Fourth Pay-koba ra·gija da·alo Fifth Pay-ko da·alo demand ka·enga ba dabienga inebako na·simang chingna mijaba aganataha. Indiba chingni lekka seode chingade Fourth Pay, Fifth Pay-kode miksongjaenga, indiba jekon salary on·jaengachim, iarangko on·na nanga inebako chingade mijao lekka seode mol·molengko dakaia. Na·simangna chingni skanide, an·chingni EM-rang, CEM-rang, an·chingni MDC-rang ta·rakale iani gimin chanchina nanga. Gimik party-ko hisap gija, District Council-o asonge ia problem-rangko solve ka·chimotna nanga. Ba na ong·genchim ong·ode, an·chingni MLA-rangba iani gimin concern ong·atna nanggen, maina an·chingni nokma a·king gimikon an·chingni MLA-rangba, an·chingni MP-rangba songdong a·chaenga. Je dakgipa politician ong·bo, Garo Hills-ode an·chingni nokma a·kingni ning·on dongani gimin, aro nokma a·kingko nirokgipa simsakgipara na·simangan aro an·chingni District Council-an ong·ani gimin, iani gimin ta·rakale an·chingni MLA-rangba, ba an·chingni MP-mangba, maiba mingsa solution-kode an·chingni dedrangni gimin, an·chingni ma·a-pani gimin, an·chingni A·chik a·songni gimin chanchie maikoba initiate ka·chongmotna nanga inebako chingade nikatenga. Uni gimin, ka·sara ma·gipa pagiparang, na·simangni dabinirang chu·sokchongmotgen aro chu·sokani mamung saloba na·simangni dedrangrangna, na·simangni bi·sarangna indin ong·aijoa.